បាទខ្ញុំបាទសូមគោរពជម្រាបសួរទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនបាទដែលតែងតែនិយមទស្សនាឆានែលរបស់ខ្ញុំពុវុតបាទបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបានបង្ហាញនៅវីដេអូមួយដែលដីពីការសម្ដែងខ្ញុំទៅលេងខេត្តព្រះវិហារបាទដោយក្នុងនោះខ្ញុំក៏បានចូលរួមទិញជាគោយន្តដើម្បីជួយទៅដល់ហូនទូចដើម្បី ជួយបំរើដល់ជួនចាស់ចរាដែលរស់នៅក្នុងភូមិគាត់ណាបាទដោយសារអូនព្រិចគឺជាជាងនិងជាជំនួយការរបស់អូនទូចពុកម៉ែបងប្អូនប្រកបតិស្គាល់គាត់ហើយអូនព្រិចអូនព្រិចណាបាទដោយសារពេលនៅពេលនោះសល់នៅថវិកាដែលទិញជាគោយន្តហ្នឹង quận ban sầm nón po nhôm tha sông côn cọng mui côn cọng mui nằm bây giờ tinh vừa cởi côn côn qua côn tui một qua đó nè bà hãy cùng nhôm quận ban đo nửa thạc ca đập bọ sập đập chun dương kiểm tra lục ta lục dây để ban cho luôn chỉ thạc ca nằm bây giờ chui tinh chỉ cô vô lúc bà sau khi thạc ca lúc nhôm ban đo tinh chỉ côn cọng mui nằm bây giờ ao tới côn bà đảm bây giờ còn do mọi câu còn chẳng hết á bà khỏi ở Vita Olic nhưng trong một chuyện ha thạo ca đã tinh tinh côn con lúc ban một phía na hay nên là chuẩn bị tập đó là mặt trận nơi thạo vị ca con ở một phần bản đầm chẳng hết á bà đã ra thạo ca tập họ lúc cứ sau vị ca tinh cầu dùng bà chẳng phục mai bóng ôn xung trên từ tiệt na ở Vita Olic đã nhung mà ban đó chỉ côn con ao từ Olic បាទអញ្ចឹងសូមជួយទៅទេសនាដល់អ្នកគ្នាបាទបាទសូមគោរពជម្រាបសួរទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាពុកម៉ែបងប្អូនដែលជាម្ចាស់នៃអំណោយបាទដោយខាងនេះគឺបងប្រិចបាទបងប្រិចបាទពុកម៉ែបងប្អូនប្រកាសជាស្គាល់គាត់ហើយដោយសារគាត់ជាជាងដែលជួយធ្វើបន្ទប់ទឹកដែលខ្ញុំបានពឹងពាក់គាត់ឲ្យមកធ្វើបន្ទប់ទឹកនៅ ផ្ទះអូនទូចហ្នឹងពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយខាងនេះគឺអូនតាក់ហើយបងតកែពុកម៉ែបងប្អូនក៏បានឆ្លប់ស្គាល់គាត់ដែរបាទចង់ហៅអីក៏បានណាពុកម៉ែបងប្អូនឲ្យតែពេញចិត្តហើយអូនខាងនេះគឺកូនរបស់អូនព្រិចបាទដោយការសាងសង់ជាបន្ទប់ទឹកហ្នឹងបានរួចរាល់ជាស្ថាពរហើយបាទដែលបានជំនួយឧបត្ថម្ភហ្នឹងគឺតាមរយៈលោកអ៊ំអ៊ុតនាងដែលជាឪពុកធម៌របស់ប្រុស ទូចទេណាបាទដែលគាត់លោកអ៊ំដែលគាត់រស់នៅប្រទេសអូស្ត្រាលីបាទបាទហើយថវិកាដែលពួកខ្ញុំនាំមកដែលដើម្បីទូទាត់ថ្លៃបន្ទប់ទឹកហ្នឹងក៏រួចរាល់ហើយដែរមែនទេបងបាទបាទបាទហើយការដែលថ្លៃជាងថ្លៃអីនានាហ្នឹងក៏បានទូទាត់រួចហើយមែនទេបាទបាទបាទអញ្ចឹងបាទបានន័យថាការសាងសង់របស់យើងជាហើយជាស្ថាពរឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនបាទចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ ផ្ទះបន្ទូចនៅឯស្រុកចងសានខេត្តព្រះវិហារនេះបាទដោយការមើលឃើញពីកិច្ចការរបស់ប្អូនដែលជាជាងធ្វើបន្ទប់ទឹកដែលខ្ញុំពឹងពាក់គាត់ហ្នឹងឥឡូវនេះឃើញថាបានរួចរាល់ហើយរហ័សអញ្ចឹងណាបាទតនចិត្តតនចឹងខ្ញុំក៏បានធ្វើជាកដោឲ្យប្អូន ព្រោះថាវិការទាំងនេះគឺជាថាវិការរបស់សប្បុរសជនយើងដែលគាត់ផ្ញើមកឲ្យខ្ញុំធ្វើបុណ្យណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំយកថាវិការនេះមកទិញជាកូនកង់កូនកង់មួយនេះឲ្យទៅកូនរបស់បងប្អូនព្រិចបាទដើម្បីជាការលើកទឹកចិត្តដោយសារកិច្ចការរបស់គាត់ដែលយើងបានពឹងពាក់គាត់ក៏ធ្វើបានរលូនល្អបងប្អូនបាទហ្នឹងហើយថ្ងៃនេះគាត់ថា ແລະវាបំផុងដុំអីទេពុកម៉ែបងប្អូនតែនេះជាទឹកចិត្តបន្តិចបន្តួចរបស់ខ្ញុំបាទហើយទឹកថាវិការទាំងអស់នេះក៏បានមកពីពុកម៉ែបងប្អូនដែរបាទខ្ញុំភាពមានពាក្យពេចន៍ឯងជូនពុកម៉ែបងប្អូនបាទខ្ញុំឈ្មោះពុកភាពហៅពុតៈបាទតែគេហៅថាពុតៈទេបាទហើយក៏ខ្ញុំជូនពរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ទាំងក្នុងទាំងក្រៅប្រទេស ឲ្យមានសុខភាពល្អឲ្យរកស៊ីទទួលទានមានបានតែចិត្តជុំទូទៅអបពងជ័យហើយតាណាមកណាធ្វើការអ្វីសម្រេចក្តីប្រាថ្នាបាទហើយអបពងជ័យរហូតបាទទឹកអីទឹកអបពងជ័យអត់បានទេអានឹងពាក្យចាស់ដើម
rồi tuần nãy coi mình tập ông cung xây từ từ chuyện từ chung nè ở đây coi tập ông cung xây thì ấp đá mà dùng score là thật ốc cái đạn nó còn đọp nó chuẩn non của một đọp cái con ta đã lòng phung chuẩn non tăng bị đôn ta nhóm nó là thật ốc phung cháy nữa chuẩn non bị đám à lớp trước đã tính mà mình thật ốc phung cháy miên ơi phần tay chắc bị đám hao thật chắc bị đám nhóm đang mà ai thật chua là phu môi đang đang là trong là sưu hình như mà và phục mà mong phô là lâu nhóm dậy lên thế thì chỉ trong cái đó nhóm miên ấy chưa ăn tiếp việc với những từ tập phần hàng ngày chung phô đó phục mà mong phô và ôi một con rai rạp sai sắp mà đó bà chỉ trong cái này ta ôn miền phía bệnh ấy làm bây giờ chung phố đó là mà chạc tiên và đôi chì mà chạc thạp cá đã bán đó mà chung bóng làm bây giờ dọc tật phương chì thạp cá chung đó chạc chung chạc chạy rìa bà nâng nè tì tố tê bà tay đi bóng bán chạy làm lên nâng thảm cá tặng anh làm bay vô một tên chỉ còn con làm bay chun từ đó mũi pro làm bay chỉ cả lực thực chất chẳng ôn miên bà chẳng ôn miên phía bên ấy làm bay chun po từ lục ta lục dây bà và nhóm miên phía bây giờ chun po từ lục ta lục dây ôn miên cha đâm một cha chồng nuôi và trong một cha chồng nuôi Rossi từ tu tiên miền ban mà sau mà con đó là một cha chồng nuôi đến nơi để cào tam mà giờ bằng quất bà để xa xuống chia sải phong để xa con ở sơn chế dây bàn chẳng con có trong dây tha xôm chun po từ đó là lục ta dây cái đôi chia một cha chồng nuôi một cha thằng cá bà sau mà giờ chìm xét nhóm có chồ rôm chun po phong đá bà sau mà giờ phục mai bằng ôn có đôi chia phục mai bằng con cùng phong tiệt sơn na từng óc khnề và sôm mời tập tu ban nơi phật tập po từng buôn bậc ca cứ ở trụ vấn nạn sắc khả vấn lạ và đây thì nè còn bay kliên kliên lòi bà hay rộc si tập tu tiên miền ban nâng ở trụ dừng dù bà hay chỉ chọn cái này khi nhom ban ở ra vốn có sôm khăn tây nâng ở phải tu chụp phục mai bằng ôn đại miền biển bắc này dễ mau miền ca lư luộc phù tiệp giang na sôm mi ta khăn tây nâng ở phải tu sầm rập nhom ban bằng phong bà chẳng chỉ chọn cái này nhom ban ở ra vốn nhóm phụ tá bà sôm học quân sôm cột lìa bà nhóm bà cái sôm học quân tất cả tộc mai bóng ôn bà có đôi chia sọc rọ chun xem xây bà đã ban là cho rùm tình chỉ cô dân làm bây giờ chuối tận đó ổn tu nông ca ổn tu bổng ra cách ca nơi chuối tận đó chung chặt chở đi bà đã còn ở miền chỉ kịp tí tố lắm bà បាទសូមពុកម៉ែបងប្អូនជួយចុច Subscribe ខ្ញុំអ្នកមួយផងនិងចុចរូបកណ្ដឹងផងដើម្បីទទួលបាននៅវីដេអូថ្មីៗអំពី Channel របស់ខ្ញុំបន្តទៀតពុកម៉ែបងប្អូនបាទ